Ginhatagan ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon ang pagbubukas kang Private Schools Athletic Association o PRISAA Regional Games 2023 kan Mayo 19 na ginibo sa Naga College Foundation sa Naga City, Camarines Sur. Sa iyang mensahe, sinabi kang kongresista na suportado kang partido ang mga programa asin proyekto kang gobyerno magin kan mga pribadong asosasyon sa sektor ng edukasyon asin sports. Bagay na mataon ng gandaanin maray na futuro sa bagong henerasyon. Sa Ako Bicol, right now is into sports development. So binibigyan natin ng opportunities, ng mga avenues ang mga ating mga student athletes upang ma-hone, no? As in kumbaga ma-develop pa ang kanilang mga skills and talents in the sports activities. Kumpwesto ang PRISAA ng 34 pribadong eskwelahan asin universidad sa Bicol. 20 sports events naman ang pinaglalaban ng digdi. Kabali sa mga atleta ay Yusinda AJ asin Gabi na parehong primerang beses na pabale sa PRISAA. Mahirap po siya sa akin kasi yung scholars po and yung pagsali sa sports po, hindi po siya balance. Medyo excited and kinakabahan kasi alam ko malalakas yung teams na makakalaban namin. Iba-ibang school na siya from buong Bicol. Kasuudmaan pagtatapos kan PRISAA. Nakatalaan naman na magkumpit sa National Games sa Zamboanga City sa maabot na Hulyo ang mga nangenot sa regional competition. Mientras tanto, sa masunod na taon, Bicol ang napiling mag-host kan PRISAA National Games. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.